Halo teman-teman, kembali lagi bersama Kereta Api Sumut Channel. Hari ini kita akan coba memanaskan mesin CC206 yang sudah lama terdiam ya. Mungkin ada sekitar 3 bulanan nih. Jadi hari ini kita akan coba panasin lokonya, serta kita akan coba rolling bersama dia. Oke, sambungan telah sempurna. Maka kita akan coba rolling dengan CC206 membawa 5 rangkaian gerbang terpal ya. Lokomotif siap diberangkatkan dari jalur 2.